Abner Alcide desde Maracaná, Paraguay, acá compartiendo sobre Mimos, Río Paraguay, Asunción. Negativo. Y para todos ustedes, dice así más o menos esta capela. Ysyry Mirenda lleva la ese mensaje arahauka. Ijayvéva kakarréicha. En un barquito la sekelita upereiko teretopa. Ko'ág̃a nde sociokue oñe'ẽmba hína. Ha upekuévo ahypimíta Villa San Pedro Cereza. Eronasegui la kaiguetéva ombojojáva pe kuarahy. ¡Socorro, policía! Adiós barquito ndejarehóma con confianza rejejokua. Noticia triste de cargamento para la diosa del Paraguay. Tal vez ñane ñandaikatuvéima se despreciágui upe Epa nde la ejapose ahí, ndépa epu'ahéita tava mba'e porque la pende vova ha'ete umi jagua hekakapa'ã hína. Ndaikuaaimi la nde música ha nduie ndaikuaái la ajapopetétama ndépa tahenóita ambulancia porque nde sajepa vove ha'ete umi mba'akaja oipyte hague rora. Tova cuadrado guasu vove esponja kói kóiko che amala he'íva chupe la opu'ahéi porãha che. Ko'ã alguien omboligáma nde chupe ko. Ejeha che makanái ã ndaha'éi ndéve g̃uarã che ajededika otra cosa evende chipa mba'e. Porque mboy mboy canasto que le ejáta pene akã upévape si pya'e esẽta adelante. Akãmie ereko che ne tĩete voíngo ndoiméva la ñe'õtĩ'ikue ojereparti guare nde ne moĩve cocina he'u kambyha imba'e hína porque.